Öksürük ve bronşiti bitiren karışım. Öksürük ve bronşit için doğal çözüm yolunu anlatacağımız videoyu dinledikten sonra paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bal, muz ve su ile yapılan bu karışım sayesinde öksürük ve bronşit sorununun hızla geçtiğine şahit olacaksınız. Dilerseniz şimdi karışımı nasıl hazırlayacağız ve ne miktarda malzeme kullanacağız onu anlatalım. Öncelikle şu önemli bilgiyi paylaşmalıyım. Yapacağımız karışım bir günlük olmalıdır. Çünkü muz kabuğu soyulduktan sonra çabuk bozulan bir meyvedir. Kullanacağımız malzemelerin miktarı ne kadar? 1 su bardağı kadar ılık su, 1 adet muz ve 1 tatlı kaşığı hakiki kestane balı. Balı kesinlikle sıcak ve ılık suyun içine koymuyoruz. Sıcak su balın şifa veren etkisini düşürmekte, hatta bazı durumlarda yok etmektedir. Öncelikle bir adet muzun yarısını tahta kaşıkla ezmeliyiz. Metal kaşık kullanmayın çünkü meyvelerin metal ile temas ettiği zaman zararlı etkiler ortaya çıkarma ihtimali vardır. Ezilmiş muzların üzerine ılık su ilave edin ve bir müddet soğuyana kadar dinlendirin. Karışım soğuduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı bal ilave edin. Karışımı belirlediğimiz usulde yapıp deneyin. Allah Şafi ismi hürmetine şifa versin.